ai shani rai nga ga law, ngu na yawng hte hpe shakram yu ai hte law. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, chyalu htinglai ya ai chyeju ngu ai ga baw hte sit shang ga law, ngu na tsaw jin yu ai re. Anhte October shata hta e, JBU kaw na office bearer Aunty Ruth laga langai mi jaw ai. Sara e, JBU magazine hta e, laga article langai mi kai ai ri. November 2011 shi na matu ndai ta na re nga. Aw, shaloi gaw, November shata du wa saga, November shata mi wa saga, ndai November shata gaw, chyeju dum ai shata rai nga law, ngu hpe myit dum let, mungkan hta e chyeju dum ai poi ni hpe galaw hpang wa ai ningpawt hpe ka ngau ga nna, jibri de shagun ya ai. Dai hpang e grau nna, November shata gaw ni hte ni, ni hte ni, du sha wa sai hku rai sai. Dai ni gaw praw kru ya rai sai law. Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit yu ai shaloi, dai ni buga de gaw, shara nkau mi hta hkai n mai ni hpe shatup da mai ai aten rai nna, shara nkau mi hta gaw hkai n mai du wa ai aten hta, anhte simsa ai lam ni mung kawng yawng wa ai majaw, hkai n mai n mai tsun ai shara ni law law rai mat wa sai. Shara nkau mi gaw hkai n mai n tut ai sha, hpaga yungga magam bungli hku nna, shanhte Karai Kasang a chyeju lam ni hpe asak hkrung hta jai lang nga ma ai re. Anhte Myen mung kaw na, nu wa ni nkau mi du sa ai hte mungdan shagu hku na nga nga ai ten hta, ya Japan kaw shanu nga ai nu wa ni anhte yawng hte mung, anhte ang ai bungli hpe dut bai let, aw, chyeju dum ai shata, November shata de du shang wa saga hkra, ngu hpe myit dum lu ai re law. Ya, dai ni anhte chyeju dum ai shata re hte maren, chyeju dum ai lam hpe ndai shata grup du hkra, amyu myu hku na anhte myit yu nga na rai ga ai hta e. Ya dai ni hku na gaw, anhte magam bungli hkai n mai hkai tut ai ni mi rai rai, n hkai ai ni mi rai rai, nyan hpaji hte magam bungli shen ai ni mi rai rai, mahkra lam ga hku na ai, anhte ga baw langai hku mungga ningpawt hpe mung tut nna tsun lu ga, ngu na tsaw jin lu ai re law. Ngai naw kaji ai ten hta, nat jaw htung hpe ma dep dat ai. Ya gaw, ngai nan gaw nat jaw dinghku na shangai wa gaw, n rai sa, 1952 hta e, anu wa ni gaw nat kabai sai, nga tsun ai. Rai tim, hku makau mabyin hte nat jaw grai naw nga ai ten re majaw gaw, nat galaw lam hpe shang sha chye lu ai nga, dumsa mung daw chyen naw lu ai, madat na wa jang e, chye tsun wa rai nga, dai ni gaw n dumsa na sai. Ngai gaw mu yu na yu re she, dumsa ngut ai hpang e, u tup di gaw dat, u de sumra ai mi lam hpang sumgan hkawm mat wa ai nga, sai chyalu ra ai. Dai hku rai nga. Kalang na shangawn yu de e shaloi gaw, ndai wa ni hpe jaw ra ai, nga ni hpe jaw ra ai, ngu nna, nri hte galun sat ai. Dai hku rai. Sai jahkaw dan jahkaw ai. Dai hku rai. Hpa majaw, asai hta asak rawng ai. Asai pru ai law jang, nsi ging ai ni si bat ai. Zirung hkan e, operation hkan e, anhte sai bang ai. Blood transfusion, dai hku bang ai. Bang ai lam hta dang n du jang, anhte n hkam dan lu ai. Dai majaw, asai hta asak rawng ai lam hpe, Karai Kasang hpe hpan da ai re. Dai rai nna, Yesu Hkristu a sai hpe Satan lu lu kau ai shaloi, Yesu gaw asak si sai. Dai hku na rai sai. Dai majaw, Satan a maw nyet hta e, htinglu htinglai ai, ngu ai, sacrificial ngu ai, ndai lawm sai. Shaloi gaw, dai ni anhte mungkan hpe hkye hkrang la ai lam, nat jaw ten hta anhte htinglu htinglai magam bungli hpe dumsa ni hkinjawng ni galaw. Ya dai ni anhte htinglu htinglai ai lam hpe e, dumsa hkinjawng ni a magam lit hpe kadai gun hpai ta, ngu let, kamsham ai hpung masha shagu de dai hpe gun hpai. Priesthood of all believers ngu ai Hebre laika tup hta tai tsun ai re. Dai rai nna ya dai ni anhte htinglu htinglai ai magam bungli hta e anhte majoi n lu n lai gaw ni re, chyeju lam byin pru wa na, htinglu htinglai lam hpe anhte tum num pawt sha rai sai. Ndai htinglu htinglai lam gaw, shada htinglu htinglai ya lam n lu ai. Shada htinglu htinglai gaw, shinggyim masha shada mara raw hkrat ai, mai chye e hkrat ai, dai hku na sai rai. Asak hte seng ai lam hpe dai hta htinglu htinglai, dai mahtang gaw n du dai wu ai. Rai timung, dai hpe galaw nga mu, ngu hpe anhte shi Chyum Maiga hta tsun da ai. Dai gaw, kamsham ai hte maren, Karai Kasang hpe tsawra wa gaw, hpunau hpe tsawra ai, ngu mungga hte maren, anhte gaw dai ni du hkra, htinglu htinglai ya lam, akyu hpyi ya lam, kanau masum ai lam, dai hku na galaw nga ga. Dai gaw, sai hpe n shapraw timung, myit masin kaw na le kraw wang dun ai, dai hta asak hkrung ai lam ndai re. Dai gaw ndai rai, htinglu htinglai ai hta chyeju matut ai lam hpe yu yu shaloi, lam masum hku na dai ni anhte matut na yu ga. Chyeju lam byin lu na matu, htinglu htinglai ai lam hkan galaw ai wa langai mi nga ai. Htinglu htinglai ai lam hkan galaw wa langai mi ra. Hkan nta hpang ayai wa de ni hkan galaw la, htinglu htinglai lam hpe hkan myit hkan mang hkan galaw ai wa nga ai re. Dai gaw, Ehpesu daw ba 2 kaji 8 hta tsun ai hte maren, Karai Kasang Yesu Hkristu shi a htinglu htinglai ya, chyeju a marang e sha, wa htinglu htinglai ya wa. Ndai gaw, hpa majaw htinglu htinglai lam pru wa ra ta, ngu ai shaloi, hkyen bya mat na hpe tsang, dai kaw na hkye la ai. Ndai hkye la ai chyeju. Dai majaw, anhte hpe chyeju jaw ya na matu, htinglu htinglai ai wa shi hku na myit kaw hta tsang ai. Dai majaw, anhte hpe kasha dat ya gaw du hkra, Yawhan 3:16, anhte yawng chye lu ai, kaji dai kaw na, ya du hkra lu ai, hkaw ni naw lu na, galoi naw lu na, dai hku re, ya gaw n chye sai. Lahkawng, yubak lu ai hpe tsawra na, htani htana asak jaw ya mayu ai. Lahkawng nga, lahkawng nga. Yubak lu wa hpe anhte masha galoi n tsawra ai, rai timung, Yesu tsawra ai. Samari num, Yawhan daw ba 8 kaji 12 hta, shi hpe mara lu ai kaw na yawng e jeyang chyoi ajep sha bang mat wa de hta, nanhte kaw na mara n lu ai langai wa shawng bai u ga, mahkra sun nna hkawm mat wa. Nang mung hpang de, hpang hkum galaw sa, hkum galaw sa, ngai mung nang hpe n jeyang na nngai. Yubak lu wa hpe tsawra, hpa majaw tsawra a ta? Dinghta ga asak sha n ga na, htani htana asak hpe mung jaw ya mayu ai. Dai chyeju nan garan ya mayu ai. Ndai chyeju anhte galaw la n lu ai. Galaw la n lu ai. Dai majaw gaw, shanhte a sana dana ga hpa yang, grace, salvation by grace. Chyeju hte sha, chyeju ngu ai hpe ya anhte Karai Kasang tsun ai ga hpe grau chye na matu sa, grau na tsun loi ai ga hpe tsun shaman nhtawm e, dai tsun man jang kaw de shang wa, sa sai de kaw de shang ai. Chyeju kaba sai, hpa tsun chyeju kaba sai. N mai ngut hkraw ai, hku na tsun daw nga. Dai chyeju kaba sai nga tsun malap ai, dai hpe n malap hkra, anhte sa sai de kaw sharin ai. Dai tsun ai na yang kaw de shang wa, kraw jang de chyeju hpe dum ai, dai de woi shadu ai hku re. Ndai, htani htana asak hpe jaw ya na matu, yubak lu wa hpe tsawra ai. Dai majaw, dinghta ga langai ngu na asak, lahkawng ngu na gaw, htani htana hte seng ai asak de hpe jaw ya lu yaw, hkan ahkrai ai re ai. Ya anhte hkan ahkrai ai ngu galaw. Yaku laika hta, nawku hpung a tengman ai ngu ai lam gaw, gaida gaina hte jahkrai n mai, matsan mayan, lu lu n lu sha ai ni hpe, karum madi shadaw ai tengman ai nawku hpung re nga tsun ta. Dai majaw, Karai Kasang hkan ahkrai, hkan mara raw ya, hkan tsawra re ai Karai Kasang, shi a bungli dai kaw na chyeju lam pru wa. Dai majaw, anhte mung dai ahkrai ai, hkan tsawra ai, hkan mara dat ai, hkan lajang, hkan makum ai, ndai bungli hpe lu lawm ai ni, n lu lawm ai ni mahkra, anhte chyawm galaw na, hkrum lam hkawm sa wa ai, ndai gaw, dai anhte makum la ai hpunau ni ra kadawn ai shanhte masing kraw lawang hta, htai hta asak kaw du hkra grau maka ya ai lam rai wa sai. Dai hku rai. Anhte naw kaji ten hta, Yebe, Lebe nga ai sasana ni kaw na du wa, mungdan kaw na du wa, dai hpe dum ai. Chyum jawng gaw, anhte naw kaji ten du hkra, ra ni ten hta, Teklat nba ngu ai du ai. American ten na shagun ya, kaga mungdan na shagun ya, kashung dagai ten hta, dai hpun dai gaw nyam sa. Dawng wa ni me manaw, me manai, kaw na, me nai ta, hpun ai. Dai lu hpun ai ni, lu mai ni gaw, sasana akyu hpe na masha hpun yu de chye ai, dai hku rai sa. Ndai matsan mayan re ni hpe anhte dum nna she re ai, ngu ai, htinglu htinglai hkan galaw ai, Karai Kasang a bungli re. Si htum mat na hpe n ra sharawng ai, bai bra tsawm wa na hpe ra sharawng ai. Adam Ewa kaw na ngut mat, mai sai lai, rai timung n ra sharawng ai. Noa ten kaw na ngut sai lai, rai timung nkau mi hpe lawt da, yawng mai si ai, rai timung lawt hkra bai, Karai Kasang gaw pra wa na hpe ra ai. Mungkan ga gaw n pra na hpe ra ai. Law wa na hpe, shinggyim masha gaw n ra ai. Dai majaw gaw, hkan mawai la ngu gaw, law wa na matu re. Sasana sara ni, Anglican sasana, Catholic Mission sasana, Hkalup Mission sasana, anhte hpe ngu hkra shiga jaw da bang ai, si wa maw majaw, n si na hku, law wa na matu re na ngu hpe, tung kun sai, ngu hkra shiga hkaw ai mai ai, ndai hpang htum ai jawng ni hpaw ya hta n-gun dat ai, tsi rung ni hpaw ya hta n-gun dat ai, law wa na matu hkan gunlawm la, dai re hpe n-gun dat ai. Ndai htinglu htinglai lam hkan galaw ai lam gaw, machyi hkam ai lam rai nga ai. Machyi hkam ai. Le le sha ba hkam ai. Dum nta de na ni, grai lam shagu hta myit e mang e gaw, nsen nsa n tut lu ga, n gam hku ni shen jaw lu ga, seng hpaw wa n pat mat hkra rai lu ga, nga na nang gaw, nkau mi nai hkum matsat hku shi, nkau mi 14 ram galaw, mi she kyep na ram, ndai hku na galaw nga ai. Ndai gaw, machyi hkrum ai lam re ai, machyi hkrum ai lam re ai. Rai timung, htingrai htingrat ai amu rai nga ai. Anhte shu sha ni, dum nta ni, mungkan ga de, Japan de, ram de, hkawm sa wa na matu, kanu wa ni nkau mi kan sharam kaw na, hkying mi jai na kaw 500 ai abyin hkra jai, hta me, n hkawng hta me, marang di dat ya, hkan mahkrai ai, machyi hkrum ai. Nkau mi gara hkum lawan byin, gara hkum lawan byin, kanu machyi hkra, kawa machyi hkra, dai hku rai sa, Lashu kaw ngai taw lu na nga wa sai, ram kaji ten hta, maigan sa na nga langai mi, manga kru ning shakut yung, n mai, n mai hku, n mai hku, hpang htum ai, htu, myit n ring mat wa, dai hku rai sa, n lu hkawm sa majaw. Dai re ai yang, kanu kawa ni myit n pyaw, shi mung machyi hkrum, hkran kaw sa tau si mat ai lam. Kanu kawa mung machyi, dai hku rai sa. Dai majaw gaw, shingre law law myit n hpang ai kaw na, law law n machyi hkrum ai sha, nkau mi gaw lu sa mat wa, nkau mi machyi hkrum na lu sa. Lu sa bang mi law gaw, anhte nang gaw, gara, gara, kadoi ladaw hte, gara hte gaw, shata gade, ning daram, aram law bang da ra, kau nga nga nga, ai hku rai nga. Ndai majaw gaw, ndai ni byin ai lam mahkra gaw, shawng lam a matu, magam gun a matu, dinghku a matu, mahkra chyeju lam ni hpring na matu, dai rai sa. Ndai lam ni mahkra gaw, makam hkridun hta e chyaw nna anhte sa wa shaloi, grai machyi hkrum ai rai timung, kabu lu ai, alang de hpe chye la lu ai re, myit mada shara hpe shapyin lu ai re. Jahtum e gaw sharawng awng ai lam hkam la ai. Luka laika daw ba 15, 21 kaw 23 hta, mat mat ai kasha, bai hpu wa ai kawa gaw, grai sharawng awng ai kabu poi galaw ai da, kadun dagai hku na anhte grai myit dum yu ga. Dai gaw, Karai Kasang gaw hpa majaw, htinglu htinglai ai lam hkan galaw ta, shi sharawng awng ai myit hkam la mayu ai majaw. Dai majaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam tai na matu, anhte gaw htinglu htinglai hkam la. Karai Kasang gaw hkan galaw, nkau mi gaw hkan rim n lu ai, nkau mi gaw hkan rim yang lu ai, nkau mi rim yang, pa yin htim Karai Kasang gaw doi, doi rai ma, dai hku. Dai hku rai shakut magang, hpang jahtum ai, tinang sharawng awng lam hpe n du wa, kanu kawa sharawng awng lam n du wa, Karai Kasang sharawng awng lam hpe n hkam la wa, shinggyim masha hpe hpan da ai gaw, 750, 700. Ndai ni hta tsun, nga n nga, tu matu, hkrung mahkrung, ru maru, shamu n shamu mahkra, shi hpe shakawn na matu re ai. Hpa majaw hpan da ai ta? Hpan da sak hkrung lam ni hta, sharawng awng share hpa lam n shabyin ai rai yang gaw, dai ram yawn hpa gaw, hpan da sa n nga sai, ngu hpe, Karai Kasang myit sagu pru wa ai majaw, myit sagu ai dai majaw, hpan da wa, bai hkan htinglu htinglai lam hpe shi galaw sai. Yesu Hkristu a daw ba lahkawng hta e, htinglu htinglai hkam ai wa a lam, laika gaw na tsun ai lam hpe myit dum ai shaloi, ndai u ni, ndai nga ni wa, ndai ni wa htinglu htinglai hkam ai ni re. Dai hkam ai lam n nga yang, dai dinghku na yubak mara, dai dinghku na Satan nan hpe agaw kau gaw, magam n wang dang wa lu ai, htinglu htinglai hkam ai dai nga jang she, hpara, shanhte a nat nawng ai lam hpe hkam ai hku re. Dai hte maren, Israela amyu masha ni hte mung, dai lam, sagu jinghku ni hpe lang lu sai. Myi hte mu lu ai kaw na, dai kawdung myit masin de gaw gap mat wa, myi hte mu lu ai u wa yang nga kaw na, myi hte n mu lu ai wenyi, Galati daw ba 4, 1 kaw na 6 hta tsun da hte maren, Abba, Wa e ngu na shaga chye, myit masin kraw lawang kaw na myit yu ai lam hpe, Karai Kasang gaw hpang sai. Amen. Aten majaw gwi shaloi, Yesu Hkristu shangai shatai sa, shi hpe nan, ndai htinglu htinglai lam hkam ai wa, dai hku rai sai. Dusat hpe yu ga, shi hpe lang na re nga jang e, moi na ni gaw matan e, na hku hkungga shatai ging na re nga jang gaw, wa rit yaw nga. Shatai ging ai lam n nga jang gaw, ga hkoi tim, mahtai hpe jaw rit, nga de ga shaga tawn nga hku rai nga. Kaja sha wa, hkungga tai mayu jang gaw, npu kaw atsawm sha sumri n-gyi tim, sumnung sumdi hte wa, tum wa, nga ya hku re, na jaw den da. N hkraw sai wa gaw, tam tim pyi n mu, hkawng ya tam tim n mu. Jinghpaw mungga htaw, janai shalawng jawang na mara de, Jinghpaw ngu ai, ndai shi koi ni hte tsun de i, shanhte bai yu wa na, wa tsun dan wa sa mungga de. Magwi hpe rim yu yang, magwi labau hkrai ai, ya. Magwi labau hkrai da re, gade sai ni gaw myi pri pya, pya rai nga ai magwi ni dai. Dai hpang ai lu rim la, atsawm sha manu shatan nna, shangun sha. Ai dai hku na re hpe mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu mung, hkungga tai hkam na re ai shi n gwi wa, kraw kaw chye na. Dai majaw, Mahte daw ba 27 kaji 39 hta, Wa e, ndai gaw, ngai kaw na shalai kau ya, shalai kau ya ri. Kadai rai n gwi mat wa hku re. Rai timung, na myit sha rai u ga. Na myit sha rai u ga. Dai majaw wa ndai, mu lu ai lam galaw ai, mu lu ai hkan e sa ai nga ai kaw na, ndai hpaw bang de shang na matu. Ndai hkali tsi lu ai zawn nga hkra, hka ai. Dai daram, nang e kau dai hku tsun da. Hkungga hpe nnan mayu de yang grai hka ai da, kraw kaw na galaw mayu ai hte, n galaw mai ngu hpe ndai pawng de ndai grai hka ai, n kam ai tsaw da ai lam galaw la. Yesu Hkristu mung ndai Getsemane sun kaw ai, mai byin yang gaw, shalai kau ya rit da, ndai gaw, kraw kaw grai hka, grai hka, dai hpe na a myit sha rai u ga, ngu na, shi a myit hta e, ndai hpe ap nawng taw dat ai hpe mungdan re ai. Ya nga gaw, wedding hkungran jang e, prat ndai hta gaw, hpa re ai naw n mu sai. Ai naw kaji prat hta gaw, hkrap ma ai. Hpa na hkrap ai kun, ngai mau ai. Dinghku nanhte de nga nga bya jaw, kawa mahkrap, kanu mahkrap re ni nga. Nang gaw gaw dinghku nnan, num nan ma bai hkrap ya, dai rai nga. Ngai ya ai shi hku rai nga. Jinghpaw htung hta gaw, ndai ta de galaw taw nga gaw, myit masin hkungran ai lam langai mi hte hka dat ai majaw, dama de sa mau sai kaw na gaw, lup wa mung n pawng sai. Amyu mying mung, Kora, Daba myit mying hte sawt mat wa sai. Dai majaw gaw, shi a moi hpang hpe mung, hpang chyum ai nsa sum wa ai, dai mayu ni a sara wa lup dan hte, Dama nga ai sa ai. Dai majaw, n ja hka, n ja hka. Kraw lawang hta hkra ai, dai majaw, kanam poi mung n sa, ai, yaw n chye yaw. Kabu hpa gaw n mu, ya gaw, Hkristu a bat wa dai hku n rai sai. Langai num nan ni myi pyi pru bai jang gaw, dai ndai Hkristu a kanu wa ni pa tup sanu nyen wa, ai pawn ai wa, hpyen kanu, hpyen kana kaba wa, di hpyen nga wa, ya laman nta rai sai wa na gaw, galoi she lu wa sa na. Anhte, bat ni rai nga bai n mai wa, bai nga e, dai ni nga. Dai jaw, anhte bat ni ra ai ni, kun tang jang, kun pyi ra jang bai wa ai. Dai kun kawng hte nta bai wa, dai hku rai nga. Ndai ni gaw, kraw lawang hta, myi hte mu lu ai lam hpe, dawdan ai shaloi, grai hkyap ai lam hpe, dawdan ra lam ni lawm chye ai, ngu shinggyim masat. Dai hpe, Yesu Hkristu, htinglu htinglai hkam ai wa hta, anhte mu lu ai anga magwi ni gaw, ga hkrum ai sumsawm ni na byin chye ai. Dai hpe mu lu ai. Yesu Hkristu dai lam ap nawng ai, shi gaw htinglu htinglai hkam ai wa rai sai. Ndai shi shakut sharang nna, dinghku de mat wa ai, dama manga de mung pyaw ai, mayu manga de mung pyaw ai, Yesu Hkristu la nna rai nga. Kabu gara shiga dai hku tsun ai, kamsham ai ni yawng gaw num nnan, marai shi hku nan ngu ai, shang na re hkyen ai, Yesu gaw la nnan re nga, nkau dai tsun na e num shi lam rai nga. Tsun mayu ai gaw, Yesu gaw la nnan, kamsham ai ni ma gaw num nnan, nsing lamu gaw, dai hku na she, ndai chyeju hpe hkap la na matu, marai langai ngai htu hkam hkrum ra ai da, anhte Wunpawng sha ni htum si ma si na nga hpe, chyeju lu la hkra, sa sara ni, asin hte abrep hkra hkra, rai la ai, dai hku shanhte ap nawng rai masai. Shanhte ap nawng yang, anhte chyeju hpe hkam la, sumsing lamu a kasha ni, amyu masha ni, anhte tai lu ai, ndai gaw Yesu Hkristu dai zawn tsabyi brep hkam ai majaw n rai i? Sai hpru hkam ai majaw n rai i? Anhte kanu kawa ni lusha sharam kau hkam ai majaw, anhte hkawm sa lu ai n rai i? Chyeju lam hta e, nu wa ni rang bang sai, sa sara ni rang bang sai, Yesu Hkristu rang bang sai, kaji boi ni rang bang sai, dai re hpe mu ai. Machyi hkam ai lam hta e, gade daram, nkau mi gaw machyi chyam ai, a hka lu nga tsun kau dat ya she mai, jim ai taw yang machyi chyam ai nga nkau mi tsun wa. Nkau mi grai, kaba tsun, nga la dat yang mi sa wai, nga rai nga, a wai nga mi rai nga. Sa na rai gaw n chye, chyu jaw gaw law n jaw, yu ai nga yang mi ai nga, la la nga hkra, yu machyi hkyen dan nga wa ai nga. Ngai lu hkra machyi chyam yu ndai yang gaw, anu e nga nga ai la, anu san yu yang, ai hku yu sa, n dum ai ni, dum ai ni, nga nga ai, san san, du wa, rai nga. Ai, Yesu Hkristu mung, shi, Eloi, Eloi, lama sabakhtani, nga rawt ai. Dai nkau mi jang, Elia hpe shaga nga na hpyawk, asawng kaw ya ma ai, ya. Eloi, Eloi, lama sabakhtani, ngu ai gaw, Karai Wa e, Karai Wa e, hpa rai ngai hpe kau da nga n ta? A dang jaw, anhte ma ni hkrap jang, n chye mara, n mai shagun ai, a bawk nna, a hkawm sha di ra, shi hta e kraw kaw kun ai machyi yu lam ma ma nga nga, shi marawn ai lam ndai gaw, masum hkru ai, anhte chye ya ra. Yesu Hkristu marawn ru wa hte n sa chye sa, lu shi ni shi kru, lu ga hpun sin ma hte da, dai hku tsun da. Oh, n hkam n jan lu ai hte. Dai majaw gaw, anhte prat hta ai. Bai marawn kau dat na, akyu hpyi na zawn nga ai. Kaning rai nta, bai buk dat na zawn nga ai. Myit hta hkam sha, dai ni mahkra gaw, nang lama mi de byin na na matu, nang kaw Karai Kasang amu galaw nga ai, dai rai. Myit n dum ai sha nga taw na, pyaw le le, pyaw le le, pyaw le le de rai ma yang gaw, pyaw le le sa rai. Jai lam hkam ai lam n nga sai ga ai. Dai hku na anhte hkam na lam, sak hkrung lam hta ai. Lama mi byin shagu dai gaw anhte hpe daw chyip sak hkwi di na, bungli hpe daw dat galaw shangun mat wa lam ni rai nga ai, ngu hpe mu re. Kaman tai hkam ai lam, kaman tai hkam. Yesu kaman tai hkam ai. Mahte 27 kaji 40 hta e, na a hkum hpe nang shakut la yu re, wudang ntsa, noi zawn da, Yesu ya hkrum ai. Hpa mung, Shanhte kaw na gya hkrum lu ai nga na rai nga, tim shi gya hkrum ai n rai. Shanhte kaw na gaw minus zero pyi rai mat sai, rai timung Yesu gaw minus zero n re ai. Dai majaw, kaman tai hkam mat ai, shinggyim masha yu yang kaman re ai. Rai timung, kraw dum mi masin hta plus, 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 plus hkrai jang mat wa lam, dai gaw kaman zawn zawn re kaw na, asak hkrung ai. Dai ni kaman re ai lam, hpang hpang de hpring tsup wa lam hpe anhte mu ai. Anhte ji woi ji wa hpe hta kaman re ai. Rai timung, makam masham hta, tai hku, dai, Mishnah, Guys, Manhkring, Sara Hpawng ngu ai, grai kaba, ya hkungga hpung kaba tai mat wa. Moi wa dai gaw, kajawng sara grai law, kungwoi sara ni mung law, Guys, ma rai nga. Oh, grup yin, mai 10, mai 20 hkan na ni, jaw hkrawng hte sa shang tai gun. Manhkring gaw, woi daw sai sha. Dai hku, Guys gaw, woi daw sai sha. Manmaw gaw, dai hku sai sha. Hkuhkai gaw, htaw, mai 9, mai 10 hkan na ni, shang tai gun na sai sha. Mai 10 pyi n ga gaw, nang hplun hkan na, nang hpak ga hka yang gaw, kunai mai 20 na rai ma wa sai gaw. Dai hku lai wa. Dai hku lai wa. Ya me san yu gaw, hpa baw na zan de wang hkawm ma ta, nga na rai nga. Tim dai hte kaba wa ai le, dai hte kaba wa ai le. Dai gaw na ya dai ni gaw, myit 30 pyi hkawm, myit 5 hkawm yang mahkra nawku jawng hte hkrai rai mat wa, re lam dai. Shanhte kaman tai, gade kawsi hkrum ai kaw na, aga dum hkra hkra re kaw na, masha ni gaw, poi galaw ai, gat dut ai, nhkring hkra hkra galaw ai, kru ai simshi dup galaw ai, hpunau ni su ni kru ai hkying 12 na hpang de mung galaw, masha ni yawng gaw, dai ni, hpa baw wa rai ta? Moi lu hpawt nma, nai um jingdaw mi hkring kau ai ni, na su mi la kau ai, nga. Hpunau ni su ni rai ra ai. Wunpawng sha ni gaw, PhD, kadai n lu, Doctor Kam Seng shawng lu ai re. Di Min Law hpa law nga, kadai shawng lu, anhte Doctor Yu Hpa Yang shawng lu ai re. Wunpawng sha ni, dai hku re. Dai gaw, masha ni yu yang kaman zawn san tim, anhte yu yang laban shani grau hkring law ma ai zawn rai tim, Karai Kasang hta anhte jat wa ai re. Hpawt ni, hpa ni, hpa ni grau law jat na, dai hku re, sa wa. Daw ba 4 hta dai chyeju ni hpe hpring ai hta e, daw ba 3 hta, htingrai htingrat hkrum ai chyeju hpe myit yu shaloi gaw, htingrai htingrat ya ai kata na chyeju hpe ndai hkam nga ai. Dai zawn anhte mung htingrai htingrat ai myit grau ai. Htingrai htingrat hkam ai, lam hkam ai wa man na chyeju hpe zawn anhte mung lam hkam ai. Daw ba 3 hta gaw, htingrai htingrat hkrum ai, dai hkrum ai ni a kata hta hpa wa chyeju hpring ai ta? Hpa wa shai lam hkam na lu i? Yubak dat kau ya ai hkrum ai. Dat kau ya ai gaw hkrum ai. Dai gaw aga 4, ndawn 1 law law, kamsham yang asak lu la ai. Dat kau gaw hkrum ai. Rai timung, kamsham ai lam n nga yang, asak n lu la ai. Kai, ga shawng bai tsun ga, ga shawng de tsun ai ga na sha, Mahte 5 kaji 46 hta, dinghpring ai ni, dinghpring ni ntsa ajan hte marang hpe jahtu nna, Karai Kasang, rai nsa chyeju hpring ai. Shi hpe kamsham ai ni hpe asak jaw ai, dai gaw hkrai mat. Asak jaw ai, dai gaw hkrai mat. Yawhan daw ba 6 kaji 54, asak lu ai. Kamsham ai ni hta asi si ra ai. Asi n si ai gaw asak ting la mat wa ai. Makchyawk hpun, ndai hkan nang gaw, makwan, myigan, hpa ni le i, tsawra kaba ai ni hpe, dimna mu ai ni hpe, galai mat wa, galai mat wa, ai na, hkai ai, asi si ai, asak hpe matut ai, dai hpe mu da ai. Dai majaw anhte a ji woi ni a makam masham ngu ai mahkawn jakawn jagrau sha-a taw nga ai, dai kaw na shangang let, anhte a prat bai lai na, anhte hpe mung ji woi ni a makam masham ngu na mahkawn ram ai ga hkawm hkra ya yang ai rai nga ai. Ai hpe, dai majaw, asi si na, galaw na, shakut na, dai lam hta e. Hkye la hkrum ai hpang, kamsham ai hte matut nna, sasana magam bungli hta anhte sa, myit masin nhtoi hkam la ai. Ai, ya nta nang, kanau, America mung a suicide byin ai lam, Miwa mung a suicide hpyi ai lam, ndai hpe mung nang pa lahkawng tawn da nga ai. Hkra hti ai gaw na, chyawm yu na, ga hkup hte gaw yu taw nga ga. Makam masham hte asak hkrung ai gaw, Karai Kasang hpe chye ai gaw, shadang yawm ai. Dai Karai Kasang hpe chye mungdan kaba gaw timung, makam masham n nga ai gaw, shadang kaba ai. Dai hkum lu na. Dai hku na ye hpe shaloi, myit masin a nhtoi gaw, anhte mu lu ai nhtoi hte n bung ai. Gade yak hkrak tim hte nhtoi hta hkum nga jang, anhte yawng hte yawng hkum tsup ai hku la. Dai majaw anhte Esaia laika daw kaba 9 kaji 1 hta, nsin hta hkawm nga ai amyu gaw, Karai Kasang a mungga la ai nhtoi mu lu na mara ai. Ai moi gaw, chyang ai lu, chyang ai lu, nta mung nsin chyip wun ngu ai, shamu tsabara ni hkrat hkrat hkra re ai. Hkrau sa taw ga gaw, du ai de dai shamu kawun ai ma hkan madoi ni ya, nsin n shang ai. Ai, nsin n kup na matu, dai hku galaw ai. Labu palawng chyang ai hkrai hkrai, chyang ai hkrai hkrai, myit masin chyang wan hkra. Chyang ai wan a bai shawng, lawan hkut tim mai ai hku bai sawn la. Nau chyang nau lai yang htam tim lawan jung hku bai sawn la. Chyang hkrai hkrai chyang, chyang hkrai chyang, chyang ai shawng ai amyu. Wa du hkra bat chyang ai law chyang ai. Anhte ji woi ji wa. Awa hkraw sa ya ya, e n bya n san ai wa. Anhte hku byin ai, dai chyang ai hpe sharawng ai, ni kaw na prat kaw na, anhte gaw, ndai mungga, Esaia 9:1 hte maren, anhte gaw ya htoi, htoi bai ma. Hpa, ya nang gaw, grai tsawm ai shadang sha ni shayi sha ni, law law dai hku chyam mat wa, shangai jat, shangai jat, shangai jat, shangai jat. Ya, gara gaw Japan num ni re, gara gaw Kachin num ni re, n chye wa sa, dai tsawm sai, dai gaw tat yang hte, hka wai nga hte hka hkwi na. Sasana magam maden sa wa lu ai. Hkye la hkrum sai ni teng yang, maden lu ai amu hpring ai. Kasa laika daw kaba 2 kaji 44 kaw na 45, arung arai di awan akawp nla, hka hkan pawng lang, labu palawng chyawm garan gawn ya hte na zawn na ai, ndai zawn na hkawt i. Mahkra dai chyawm pawng na shani shagu, n mai hpawng jang, mai kaw hpawng, dai chyawm ai, nta kaw n mai jang, nhkun kaw hpawng, nhkun kaw n mai jang, nta kaw, nta kaw n mai jang, dai ni nta, dai ni nta gaw, kadai masha n sawn ai wa, shanhte la n nga jang ai, shanhte ndai kaw gaw kadai n nga nga, kadai masha chyak ai, san n chyak ai, re ai majaw gaw, kadai ni nta gaw hpawng law law hpawng byin ai, da. Dai majaw, nawku hpung a kaba wa lam gaw, ndai, mahtin masha na shinggyim masha shadu hkrum ai, Karai Kasang kaw htin sha taw nga. Ndai, dai zawn re kaw na n-ken zinghka wa lam. Dai majaw anhte yu yang, leng leng, leng leng, shakut n shakut, galim n galim, rai timung, makam masham hkring nna, ndai hkye la hkrum ai ngu ai hte dung nga let, ang ai hpung shakut taw nga jang ai, manu mana sasana ngang kang wa hte, galaw jat nna, maden wa lu ai, ndai magam bungli hpe dai ni hte, mungkan mission network ai hku rai nga. Loi ai amu de, kaba, de kai gaw, sara ni gaw, anhte law, dai she, mung da lu ai. Galu kaba wa ai chyeju, law htam, pra jat wa ai, pra jat wa ai, nkau gaw pra ai, bawng jat wa ai, galu jat wa ai, kaba jat wa ai, dai hku tsun ai. Htaw naw 112 kaji 1 kaw na 2, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai gaw, mungkan ga ntsa, galu kaba wa na ra ai, nga saw ai. Hkrit moi gaw, Myanmar nga gara hpaw rai ta, Burma nga yang gaw chye ai. Burma nga gaw, Dakanu Baba gaw hpawm ni ngai dai hkrum ai. Myanmar nga yang, dawk gaw de saga. Burma nga yang, oh, su de saga, rai wa ai. Burma nga yang, shi bai rai wa ai. Kachin nga yang gaw, dai gaw, nan ni, rai wa ai. Kachin, Kachin nga yang, su de saga. Yang moi wa yang Kachin nga ai, jan bai jan. Kachin nga yang, n chye. Dai ne, pra jat wa, maden zinghka jat wa, lam hpe, anhte galaw lu ai. Ndai gaw, hkye hkrang la ai chyeju, Yesu Hkristu a sai hte, galai hkam ya wa kaw na hkam la ai lam hte, kamsham ai hpe jat nna, galaw sa wa na, bungli magam ai ni hpe, Karai Kasang tsam da hpe, anhte hkum hpai lu ai, dai lam mahkra gaw she, chyeju hpring ai lam hta e rai nga ai. Chyeju hprang ai a kumla lam ni rai nga ai, ngu hpe mu lu ai, rai nga ai. Dai majaw, htinglu htinglai ya ai chyeju ngu hta, bai, winding up, bai chyum, byin ai, hkinjing ga nga jan ai, htinglu htinglai hkan galaw ai wa a marang e, anhte chyeju hkam la saga ai. Htinglu htinglai hkam nna, jahku hkungga byin ai a marang e, chyeju lam hpe anhte chyam hkam la lu saga ai, galaw na hkrup lu saga ai. Htinglu htinglai ya hkrum ai hpang e, matut nna kamsham ai hte bai ap nawng ai ndai lam mahkra mung, ndai chyeju lam hpe matut nna, kaba jat wa htum ai, shayup kau ai ni hte kaba jat wa htum ai lam hpe galaw lu ai atsam hkam la ai, rai saga ai. Mungga jat na lu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ga.